Haino hai Udaipur matar barini bisingo khopjak tei Horchwng kamio Anjali Jamatia bai Joshua Jamatia ni sajla kusu Shakti Jamatia tiomar bemar ongoi borok sajakma bai thuyamni bajai manliya Thongoro klaijak 20 bosorni Sikla mapur liya a koktomano khnawai loge loge no thangai visit khlaikha Gumudi Junni Joint Chairman Rathin Jamatia Shakti Jamatia ni sak belai series engmano nugai maya ganang Rathin Jamatia jasuktai nukhungni borokno rang yaprei kabukha Shakti Jamatia ni nukhungni borok taibo lukurun thani chubachu sanlaikha kaham treatment kraina bagai roni sajla kusuno naindi cinema pribo ni angkena ani sajla naklaiwe ani mare ni basala nin mare debo ani mare asal engko mare khaliban nin baslana acha nin abo operation khaijangmani abo bo jaga bo tisil choro report to tong operation report rok tai operation ro ko tamakamung tiukmat khibisa khabele oke tabok tamuruk tongko tabok mungkin boni thoi ni simi rong ni simi rong wi thangai boni tabok ke tv hai majak phijala ha tv ni boreke tv ni de bokrok ba saka sangsai maliya bokrok mungkin hapung sapung sabrung mang suglai geine ma thulai ekle aile ri ma sugo na kena masugo ge bo class 10 jora pore ja bo hanke pore ni musuk jawo ke lokuro khairo jawo joton boron boni thani wo khoksa ma lesa suba jakeba bo hani ba sajawo na bang ang lokuro ni thani wo kes khai jawo suba ba jadi ani lokuro no joton no te chini leader khaiwi to na chini cm si hapang to na chini cm sarsro no ba ang ma ko boro bo phai na ke beleng ke boro suba khajalang ke te ani mare bo haino belai ne sakhar jawo chini bobagrani samno to yi samon tanjawo haidum tabun ken ani mare bo thangai ma jaliya tanjamalia busa haino salbun brong no muru ma to pokor sul subai koi mani kinasu non ya chai song khorok buso yong Saranya asal sini senang bes. Berekini selalu. Masa betapa orang serai boy mas. tabok noni nok obo Amogo. Masih makan dah. Busuk khai mate khama. Dog lah kata ba doi. Borok sauna. Borok sauna. nini besalane mung tamo Shakti Shakti tamo Jamatia bo kami bo mo ti Horchwng acha noni blog bro matar bare blog noni amchani netarok phaidene phekan bislano nepia ko tamu ruging ba tamu sa samyo TV ha ta sekarang ke tiumak kono operation khari bo hospital bo jaga bo silchara operation khabani o tiumar ki bisa kate ti male ki jaha ki bisa ka boni bo tokin ta khui bo toki TV koi mas engka bo ta mani ba 2 mas roka 2 mas beni sa khayang mani je o tiumar mani ke mang mani ke besuk 6-7 mas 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 ke tiumar mani koi mas pore ba koi din pore operation khanen tlanglai silchara 5 mas de 4 mas de ka hasu sa to khajang mamba kotor ma de or jago na kotor ma budul sekarang ka sa berhenti trik baj kha ti mana si bat hana thelai ha tok kala bo popore age agi pore bo skulo mai pisa mang te bo kelas nang kelas 10 pore kelas 10 kelas 10 de pore na sungguh teno angsigo silchara operation khali kha tamu report man bo ba tir ma hi sada tiumar te kunu kore tak si pon ba ki ro ha ta si ti ba ma tan ki tv ruma jakha ko sani thui ko to tahu nang bokrok hake sukmani ke bokrok sajangman de bini mung tamo bini mung Shakti na besok umur ne buni 20 bosor 20 bosor buni bumung buni buphan dongko kotang dongko nini mung ke ani ke anjali rani Anjali buphaning ke jaswa ti Horchwng kamini na kita bo school ma thanglia bokrok sajangmani bokrom himjaga
Jadi hamkang ke pori pene dibo. Ngadang tabok tanok tamo nai. Suba su lukon ni sani omai rona nang. Boleh na. Norong ni nukhungo tangnai khorok busuk rang ajinai omai. Bu phamasana. Nkai hem ruma tong hamorona. Bono Boba sampai ada hima ya deh. Sih nanda, dah. Oke masih deh na. Saat ini neng berjaga apa visit ke bika? tini orang dia hai tui Horchwng kami. Wana tai kaisa rugi ben nogo blaino nukhung gereja. Hai ke hai sajagi kami ni boro beringjagi kami ni boro berekwes kaisa ka orbo nai pedi hanai. Nggak pai mani apa belai ni wana masungsa serai besok kana serainya 20 bosor ama 20 bosor selah ini sem testing nai mahai ama bahai no enggak kan naiknya mani bini tumor ni bagai bor operation cilcorok klai tumor operation khai mani tabo enggak tumor to operation klai boto sukses hai pun tabo asrainya bokrok sawi nai tabo ka alga rugi dah ka samalia tabo ka bor rangri kri ni bagai borok seraino nayan ni bagai bono sakam phonoga ni bagai telang maya hospital long itu gawen ni bagai bono khanawi nai chini khoroksa khub toma hosinai khakosong borok belai no abo tangti chanai mahai krui ngi nai tong ni nugui nai ini ani belai khak khamjak chini omai khena sarati prai jawak kobang ma kona koni go hasuk tuichu gari thanya jaga omai ro kobang ma mai chini borok klai tong na hne khakau Obo engnai karon tabo oro ne nai ne omai ke chini boro rang krei te joga khaime krei abo khaine ke suwa nai ne omai ke krei ka ke chini boro omai ke kabang ma jagang tongna nge boron thanio ayushman bo krei nge tabo oro ne chini tomasane subjonal chairman da joy sadon tai oro ne chini abo matar bare nagen block president tak active leader chini da joypuno tai chini yang subjonal by chairman wayara riang tai chini ata boson joite yang chini ti develop ni maharan chalagang ni organic secretary Borojo Devi engkang ke omai ke mane borok no ang tini omono koma koi ke borok no immediate di tabok no ayushman khairo din ka borok tabok no jogajog khai ke hospital borok ayushman khairo nai engke ke borok hospital GBO de eng na borok jaga borok ni arugi no khlai kangke jeng tini to phayunai just borok no hotat sa phaimani bje yago tongtei jeng kisa borok no boroni kisa masa khoroksa chana nungnani je kisa pon borok omono sukthung jeng yafarnai paling nene jeng omong kangke buskang salo borni treatment yango leader tongnai rok borno saka borok khai kangke GBO khang thangtei bu subanani ba bom haiti khainani abono te abo khaine borni bai no borni nukhung bai kana wono basanai I guess phainok phaya ba I guess siya tak borok kami borok sapai phaika abon bagai ang just bono kisi sasa omane boni just je kono jaga boni kicha suba sukthung hrinai ang je rugini bu phani thanio ang mono yafar jamo kisa ang mono je mane suktui rojamani boskang sala ang phaipinai nai phainai te yang chini leader rok borok bunono tak ayushman khlai thanio subanai Sar partian name? ha Partian ni bumung. rugini bu mangkha Shakti sen Jamatia Shakti sen. 20 bosor kami subjonal engkang marandi subjonal andar klaita 20 besar na serai. 20 bosor bisi bini omor ke 20 bosor ka Dah tini sini sar orang Zonal Chairman Rotindra Jamatia sar nini nukhungni borok khoroksa sajala tongmani bono kisa jaz mansak subamani tamo bini bagai tamo sana mojo sarna hambai rono bu kisa masa je subman jara te suba bai ka ani rogi sogi te kisa susto khaina na ka tamuruk rogi hekena tak sai mane hekena TV hanai kapsan toro bitila malai tongka bo bokrok sajak mansi ayo muyo ayo si bo bokrok sajak bai prongke pulung bo pai puilang ke tamurung mane longrag sema hekena tiuma tiuma hekena tiuma no tilang tangai silsoro tilang tangai ang operation no khairi itu bola motom kisa akses han tak omo hekena khaima yang nin nong ke mode nang tamro sam khaina mungsa khaima ya hai bunya ro kamlar khai sai tu khorok besuk nukhungni no borok
family members ani nukhunggo hangkana tabo 6 jon ase oron tulai chalai na oron oro tulai chalai nok thinai ne sonni sarkar nok mai na सरकार नाव रन कोनो जेते Maya. खाइजे खन्दा nsa kare तां नि जेते खाइजे jiting khaijaya taran amchani emle chabo ni बारो da तो ब्लॉगोस biplop gusi obsek de brosi amro emle ब्लॉगोस के ब्लॉग चेयरमैन बीसी चेयरमैन एंका के अम जो जेते खाइजे खो bo visit khapiya oro go kaje hai singge oni sansar tamakhane nok si hain na sonni khosi pura agini 1990 1985 son mai nok ne nui phai ma tak pon tong kong son nok si tak ekdige bun bisala bahamia अम के थंग तंगिया nok bahamia nok bukrei bisala baham jaya dong ke nin bisala ni account number dong ani account number 나오대나 나와